Topic yathu ya lero ndi yakuti kodi ungalimvetsese bwanji Bible. Anthu ambiri amatha kuwerenga Bible koma ambiri samalimvetsesa. Kodi ungalimvetsese bwanji Bible? Ngati sumalimvetsesa Bible, tenga undo wako usaupitirire ukuthandize. Ukafuna kuwerenga Bible, choyambirira umayenera ukonzeke. Phone yako uisiye pa silent. Kaya unali pa nyumba, saundi useke saundi, kandi screen uzimise, ukhale malo aphe. Ukakhala malo aphe, ngati uwerenge pa phone uonesese kuti phone yako ikapo flight mode. Fuka kuwerenga Bible ena kuimba, kuwerenga Bible data ili on, sungalimvetsese Bible. Ndi umatenga Bible lako, ukalitenga umapemphera, Ambuye ndipaseni mzimu wakumvetsesa. Ndipo ukapemphera umatenga Bible lija. Then Bible timayambira kuwerenga pa chapter kuchipangano chakale. Kuchipangano chakale osathamangira kaya chapter 15, no, yambira chapter 1 kuti umvetsese kuti kodi zinayamba bwanji ndipo zinkapita kuti chinkachitika ndi chani. Ndipo ukayamba chapter 1 uyambe ndi verse 1. Uzisankha chapter chakale chija, mwina chapter chimodzi, then chapter nonso chimodzi. Then chapter chakale chija ukawerengako mwina from verse 1 to 10, ngati sukumvetsesa ndikuti wena uime pa 10 uzibwereramo ndikuti uziyambiranso 1 mpaka 10. Ngati sukumvetsesabe pemphera then umabwereramo momuja umangobwereramo uzaona zoti Bible ambakulira ulimva. Then ukamaliza chapter chija, ngati chapter chija chonse chija sukuchimvetsesa tangowerenga ma verse 10 ndikubwereramo. Ukawerenga 10 aja ndikumvetsesa, pita ku chapter chapanonso ukasankheso kaya ndi chapter china chatsopano koma ukayambire verse 1 mpaka kaya ndi 10 basi. Basi kumene ndikuti zimene wawerenga zija ngasukuzimvetsesabe uzingopemphera ndikumangobwerera. Uzingopemphera ndikumangobwerera. Uzaona kuti Bible wayamba kulimva, ndipo uzaona kuti wayambaso kulandira mavumbuluso. Koma Bible sitiwerenga ngati news. Ungotenga Bible ndikuti ku screen ikuoneka, ku sound ikuimba, ndikuti kungotenga Bible cho kumangotsekula mwina pasiku kuwerenga mu chapter 20 palibe chimene ungatengepo. Zija mapeto yake sumamvetsesa. Ndikuwerenga ma chapter ambiri sizithandauza kuti Bible ulimvetsesa, no. Ukhoza kuwerenga pasiku even ma verse 3. Ma verse 3 pa chapter chija, ma verse 3 bolani umvetsese. Nthawi yabwino yowerengera Bible ndi madzulo, nthawi yogona.